Kay Tantan. Nice. Wow! Perfect! Ako, mag-add ka lang! Yeah! Ikaw pa lang nakababa. Galing. Ganyan talaga Masarap, yung Tan? magagaling. Sarap. Kaya naman buhangin sa toy-toy. Takot ako eh. Ay, si Kuya Joel kagad. Wala daw! Ang bilis mo! Hindi ka umaabot, Kuya Joel. Shit! Farthest moment. Ano masasabi mo? Fuck! Nasa bebel ka. Ah! Malapit na, Dre! Masarap? Kaya mo ko nalakwan, puta! Konti na lang, konti na lang, konti na lang. Kaya. Gabino. Para sa first time, magaling ha? Magaling na sa... Nag-bounce. Gabino nag-bounce. Nag-bounce ka. Magaling na sana, puta. Nasaan pa?